Ang po dyan nga may isang correct nga pag-accept na kan Jesus, Diyos, talaga nga nabaligi isuna, ken adya nga may isang correct nga decision na nga pag-accept kan Jesus, kaniya po Diyos tayo, adya correctness nga pinaka iti right. Tauray nga agaramid ka ti mayat, agaramid ka ti agsimba ka man, ag-share ka ti word, no ang kamamati ti Diyos, bali wala. So nga ti maysa lang nga correct nga manseran tayo, wenno maaramid tayo, pag-accept kaniya po Diyos. No inaccept tayo suna, inaccept tayo mo ti naramid na, inaccept tayo ti sa sauna. Tayo inaccept tayo nga rodya. One correct decision. So nga, no apay ta narigrigat iti challenge ti Kristiyano, tamo tayo ti correct iti right, iti good. Amo tayo di may nga correct kaysa ti umno nga maaramid nga right, kun dagi di nga banag nga good. May lang ti right. Correct. So nga narigrigat nga pili may isa ti correct. So nga narigrigat nga talaga ti Kristiyano, taamom di may lang nga correct nga dapat mo aramidon. Siyempre nagado ti right ita nga maramid nga may lang ti pinaka. Kaysa itian nga believer nga ti muna jagaramit ka lang ti right, good. Useless aja no mo pilin di may nga right. Correct. So nga ti nadal ko barbaro kun may sapay pamilya. Amen. Ati ti kunana. No amo kaya nga baliwan ti pamilyam. No amo man kaya nga ayusin ata nga pamilya, putudem di tali. Putudem ajay nga dalan nga pinagnada, tapno amo nga ituloy. Amen. Magnaka ti mayat nga dalan, nga awan ti konektana di dalan nga pinagnam iti past life mo. Kaya nga kunada nga no accept mo ti Dios, na born again kay barbaron. So nga imbes nga ituloy mo ata, nga pili ito man nga ayusin, no kamo man kaya nga ayusin, putdem ko na nga rin. Maramidam ti dalan, nga connected, i-jealous, nga dalan nga naramid mo. Ajay lang. Amen. Wow, napintas gaya man si mi a 4th day. Very good.